Leikur umferðarinnar var viðureign Íslandsmeistara FH og Víkings, en þessi lið verma tvö efstu sæti úrvalsdeildarinnar. FH-ingar komust yfir á 10. mínútu leiksins með marki Ásgeirs Gunnars Ásgeirssonar. Eftir það sóttu Víkingar í sig veðrið og það var fyrirliðinn Höskuldur Eiríksson sem jafnaði fyrst metin og tryggði svo Víkingum sigur á Íslandsmeistarunum með góðu skallamarki eftir hornspyrnu. Á Laugardalsvelli tókust Framarar og Skagamenn á í hörkuspennandi leik. Eftir venjulegan leiktíma var staðan jöfn 2-2 og því þurfti að framlengja. Þá kom til skjalana Þórður Guðjónsson sem sýndi fína takta í vítateignum og skoraði sigurmark IA stuttu fyrir leikslok. Lokatölur 3-2 og kærkominn sigur fyrir Skagamenn. Spennan var ekki minni á Akureyri þar sem heimamenn í KA fengu Breiðablik í heimsókn. Hér sjáum við KA-manninn Svein Elías Jónsson skora annað mark sitt og þriðja mark heimamanna sem komust í 3-0 áður en gestirnir tóku við sér og skoruðu tvö mörk. En lengra komust þeir ekki og Akureyringar fóru með sigur af hólmi 3-2. Fyrir austan tók Fjarðabyggð á móti bikarmeisturum Vals. Þar var Garðar Gunnarsson í aðalhlutverki því hann skoraði bæði mörk Valsmanna og tryggði liði sínu 2-0 sigur. Að lokum unnu KA-ingar Naumann sigur á Njarðvíkingum 1-0 í Reykjanesbæ. Það var Bjarnólfur Lárusson sem skoraði sigur mark Vesturbæinga úr vítaspyrnu undir lok fyrri hálfleiks. Í kvöld eru svo tveir leikir á dagskrá. Á Fylkisvelli mætast Fylkir og IBV og Þróttur og Grindavík eigast við á